Apraksi KARDOM kavi la nili video mate nili channel long na subscribe dun an tum fans tame lapen nilimen ki kavi ta chini puthailo nilimen la kia vinasteron lapen non nangli tum kelang bom labang ke Karbi teach 2.0 YouTube channel lo lapen pini a video abang ke nangli tum fan wareng over sai si APHUTHAK si nili labang so video long nang than pachini pon ikpo lapen kopia wareng over sai ma pulote non hejong notice bangai pipon elo LABANGSO wareng over sai bangke awureng war sai labangke Assam forest lapen Assam kamandu lapen driver penang anda kapusto nalitum tek ponong pol LABANGSO video arlo lasi nasonsona video nalitum jongsi kilang verlang lapen update kilong veria fan pol nalitum Karbi teach 2.0 YouTube channel bang nalitum subscribe ikon lapen bell arjan tadui da kanalitum ber ponik denon lalo pol de munon pinili azad update le LABANGSO YouTube channel long upload staminalitum kilang long da prang pol lapen kecini da prang ya fan tangti pini thiak pen chathan polonang lapen lang lapen thiak pen chathan polonang Assam Forest Department Recruitment 2023 LABANGSO APHUTHAK le thiak pen lang polonang lapen alitum stame nang lang donikon lapen LABANGSO YouTube channel long jong alitum nang humri milang pole kaching pen subscribe ingon lapen bell arjan tadui da kanalitum ber ponik denon tangte thiak pen chathan polonang nalitum dak thek polong po name of department mang Assam Forest Department on lapen name of organization bang dak state level police recruitment board mate SLPRB lo lapen name of post bang forester forest guard commando driver and cook lando lapen total dak vacancies bang dak 1667 ando mate 1667 ando lapen job category bang Assam government job lo lapen job location bang Assam lapen who can apply plote eligibility candidate from Assam arlo kedo abang phu mate abang fitum nang po dalo plo dakpan apply dun long iklo lapen ke apply ning ba nalitum online si apply ik nang po lapen last date to apply dak anta date bang pathik pon pelang stame nang le daprang po labang ke lapen nalitum la forest.assam.gov.in LABANGSO website long dampen nalitum birta entu tame lapen dak SLPRB Assam Forest job vacancies details dak lang polonang name of post bang dak forest guard long 1226 and post do lapen forester grade 1 long dak 264 do lapen Assam Forest protection constable mate commando dak 279 ando lapen driver along le 142 an post do lapen cook along le dak 13 an do lasi Ning Kehang abang phu abang fitum nalitum jogdon igon lapen nalitum notification mang la screen long ke thek pon dak Assamese pen kitok la nalitum dak thek pon lai non notification man dak pipon elo lapen mantu pene ke cheng poni labang ne ta dak chin nilang lapen adet an pene elang staminalitum dak pen thek pon lang pol allo bange na helon ingsi notice alolon mate notification alolo lapen education qualification Assam Forest Department Recruitment 2023 bangke Forest Department lapen forest guard along higher secondary mate 10-12 pass nang po lapen forester grade 1 along bachelor degree ki untang abang phu mate abang finang po lapen Assam Forest Protector Constable Commando long 12 pass an chok lapen driver long banga 12 pass nai lapen cook mate han an kitun LABANGSO awring orsal along bangke 8 pass anta nalitum apply dun ek long lalo lapen driver apus long apply dun nipli nalitum SSLC bangke pass tanang po lapen 4-wheeler driving license bangke nalitum long do ek vek nang po labangke lapen salary bangke nalitum dak anta mention pon pela lasi advertisement bang nang lele lang stame notice bang non pipon bom no lasi deru elo la ke apply ya tarik tanang lang klang ekpo lapen dak selection process bang ke nalitum physical standard test and pon lapen written test lapen viva lapen skill test lan and pon nalitum lang pon ego lapen ke apply ning bang nalitum SLPRB website long dampen sinalitum hodak aprang si registration nang pol lapen registration date benefit nalitum login nang pol login date benefit dan nalitum kenang sosot la application form long kinang sosot ka fill up dunia pan nalitum fill up dun thai nang po lapen nalitum photo lapen signature upload ik nang po lapen submit nang po
submit date pen afit na litum ki jutsi bang ke ting ni pin pen na litum labangso lo bang na litum print out dik date nang po jula lo la pen dak pen na litum labangso website long jong na litum wang pulte dak ta na litum notification lang pon iklongi lalo pini a video bang ke nili la thiek pen stame na litum phan nang than pachini iglo la pen sms pen kapore ke thek tum bang na litum dak pore pon ekta mela screen long thek loing la bang solo jong snaing pulte nili phana humri gon nili la bang solo na litum phan nang send ikpo la pen na litum lang igon la si kadok ka ve phanta nili non la notification nang le si kadok ka ve phanta pachin nang pasini la bang so video ta smart iklo la pen na litum stame video kan maserun seregon Karbi long rat do ans tami pelang nang lapen pachini nang lapen ning hang abang phu abang phitum pajok nang lasi nalitum non pen documents samukha bang chithik etamelo lapen documents ke nang bang kapre ke documents nelo employment exchange lapen caste certificate lahai hinang pon nang litum lapen educational certificate hayan chot lo ke nang bang ke lasi non update wang ikda prang po jong sinili update ke apply adet dak tutel advertisement jong si alo jong si long dun lo pol nili nali tum phan nang piklang pon ik po la son son video nali tum kelang long very pul late update si chini kang tung pol la Karbi teach 210 youtube channel ba nali tum subscribing on la pena dung hes tami belar chan duit akan nali tum ber kleko dabang ki sikang sita nam nang nedat pod la simu ajat ason le nili upload la pen nili jong sa update long pol nang litum a mobile long stami nang le da prang po nili jong sa upload lo pol jo la hello tangte pini a video long bang la pathiek pen la anchot lo si pina puthot ka prek a video long le chitong thunang la pen chingki chithan thunang tangte pini arni la bang ke la anchot lo la domi thak me kadu kavi phananta stami nilhin pen stami kardom